Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 18 tarík Disembar 2024, aijjar hóboror surhí. Timor de Bangladecór sáñt Rohingyar mamala hól goríbar. Jarmanor Prime Ministerore hamottú lama dibar búthor fáisala. Dón Korea WFPr modot Rohingya refugee. Malaysiar hókumotor toiyari Bormar mamala hól goríbar, ASEAN decór Thailandor zimmadar. Mog bagir dhair húciyari, fulic military hátiyar félai surrender óibar. UN nomaindar aros, Borma military ICC torfóttun dóribar modot. Maa baf bái boindor ferecan, nizor futor talac. Arkan State Rohingya zulumor mukabela Bangladecót gólibar kucíc. Bangladecór toitta hókumotor Foreign Minister Hussain de Timor hókumotor President Bangladecót sófor goijjé de ibát Rohingya refugeer mamalare hól gorí zaibolla buli Bangladecór hókumot loina razi robbotor sáñte muúmikká ham gorí zaibar asé buliyó Timoror Presidentor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti óna. Héndilla Rohingyar mamalare hól gorí Borma wafes dibolla de military council ókkolore saf dibolla de ASEAN de Bangladec de héndilla mozlum Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto ferecani hálotor modde mukabela gorá foredde héndilla mamalare diyan diyóna ASEANor torfóttun mozbut torikare hól gorí zaibolla buli Bangladecóre lagedde héndilla modot gorí zaibar asé buliyó Timoror hókumotor de Bangladecór hókumot loina razi robbotor sáñte duní decór bútore cántir torof ham gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ministry report. Jarmanor Prime Minister Olafore Jarmanor Parliamentor modde búthot nakamiyab óiye nabicacor hálotor modde mukabela gorá foijjé de ibár modde Parliamentor dhaí ókkole bút gorína fáisala goijjé de éçe bútore Jarmanor bútore 733-or bútore Parliamentor zimmadar bútottin híba 207-uwa bút fa giyé, 394-uwa bút muhálek, 116-uwa bút diya no za de híyanor fúañti óna. Jarmanor Prime Minister Olaf búthor modde hári giyé de híyanor fúañti óna. Muúmikká aiyédde noiya bosór February 23 taríkor modde decór razar Prime Ministeror bút goríbolla toiyarit loibo buliyó Jarmanor President Walter torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti óna. Ar híbar hókumotor dhaiyór MP de ministeror torfóttun híbare nabicacor uore híbar muhálek bút diyé de hálot loina híba muúmikká powerot tákonor modde muckil asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Germany report. Dón Korear President Yoon Yeolor hókumotor Ministry Agriculture, Food, Rural Affairs Mister Sang edde Bangladecór hókumotor RRC, Refugee Relief Repatriation Commissioner Mister Muhammad de héndilla Bangladecór hókumotor Disaster Management Relief Ministry Mister Hassan de héndilla WFP Country Director Dom loiyóna mocora goijjé de ibát Rohingya refugee ókkololla buli muúmikká raconore bec faibolla de héndilla Cox's Bazar de Báconcóri diya de héndilla Bangladecór gramor manúic ókkoloreyó WFP de Dón Korear torfóttun lagatar modde modot gorí zaibo de híyanor fúañti óna. RRC zimmadar de héndilla Dón Korea de WFP dhaí ókkol loiyóna muúmikká aró racon baráibolla de hána fina de zorurot lagedde sisin lagatar modde hásil gorí faribólla buli muúmikká diyan di WFP re Dón Korear torfóttun miliyóna Bangladecór Rohingya refugee re modot gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de WFP RRC report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun noiya bosór 2025-or modde ASEAN decór sodar hísafe zimma loiyóna Bormar mamala de ASEAN decór bútore soledde mamala ínore hól goríbolla kucíc gorí zaibo de ibár modde Thailandor hókumotor Prime Minister Mrs Shinawatrar ba furan Prime Minister Mr Thaksinore Malaysiar hókumotor ASEAN decór mocora doiya hísafe híbare hamor modé diya zaibo buli hoi Malaysiar hókumotor Prime Minister or torfóttun kanuni elan goijjé. Héndilla ASEAN decór bútore soledde Bormar bútore mabolare kún hórabi zulumore rukíbolla de, decór bútore insaniyotor modot foóñsaibolla de, sóiyi democracy boni aibolla de, ASEAN decór fañssán corotor uore Thailand edde ASEAN loi miliyóna Bormar mabolare cántir torof hól goríbolla buli Thailandor furan hókumotor Prime Minister re mocora doiya advisor hísafe zimmagan diya giyé buliyó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagidai Rakhine Army torfóttun héndilla 17 wán cóoror bútore 13 wán uore foijjonto cóorore kobza gorí loiyóna. Ehónor thaimor modé lorai military council loi becá-becí gorí aiyér de íbar modé duni dhaittor hottún lussanor mukabela gorá forileyó, héndilla kessú zaga ókkolor modé fulic military ókkol din bodin hátiyarre félaiyóna surrender ói aiyér de híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé sairgán cóoror modé lorai soledde híno zagar modé fulic military ókkolore zolti hátiyarre félaiyóna surrender óibolla de héndilla dóla bouta thakiyóna surrender ói hátiyarre félaiyóna Mog bagir hañsé aibólla buli Mog bagir dhaittor hottún húciyari diyé de héndilla cóor ínor nam de zide Sittwe, Aikya hoódde, Chapru de, Meong de, Gua hoódde cóor ínor bútore zolti military re hátiyarre féladde óile nizor jan basibó, maa baf loi, egana gucí loi, faijja loi wafes dehá gorí faribó buliyó Mog bagir dhaittor hottún hoiyé. Hátiyarre noféladde óile oinno cóoror torika loina hámla gorí zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar UN or nomainda Mr Tom Andrews or torfóttun Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing lóti cúru gorí tokkar modé asé de héndilla military ókkole Bormar Arakan State or bútore 2017 de 16 bútore Rohingyare koum dórmo forók gorí genocide goijjé de mabola yíanor uore ICC International Criminal Court or zimmadar Mr Karim Khan or hókumotor dhait miliyóna military dóribolla kucíc gorí elan gorí zaibo hoiyé de mabola híyanore lagatar modé bála torika loi kucíc gorí aiyér de óile ICC torfóttun Bormar bútore military chief ore dóri faredde óile cánti de, democracy de, decót táiya niyác fai zaibo buliyó ICC r uore de héndilla UN or nomaindar torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Bormar decót táiya de Rohingyare de héndilla oinno koum ókkolor uoreyó lagatar modé insaniyotor hélafor baáre de zulum de genocide gorí aiyér de héndilla military re zolti ICC torfóttun dóribolla yó aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. UN or nomaindar torfóttu yó modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de ICC report. Bangladec Cox's Bazar Zamtoli kemp 15 modé táke de Nur Hasan bafor nam Osman Goni aziya híba maa bafor torfóttun háfta hañsé foijjonto tuwai lot nofadde hálot loina ferecanir sáñte híbar maa bafor torfóttun Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla Mr Nur Hasanore Bangladec Cox's Bazar de Bangladecor elakar modé honókiye tuwai lot fadde óile maa bafor de familyr hañsé hóborore zanaibólla buli dorhás goijjé. Ze honókiye Nur Hasanore lot fadde óile maa bafor hañsé hóborore zanaibólla buli uggúa telifón nombor diya giyé. Bangladecor nombor óiye de 01867521402 nombor ibár modé hóborore zanaibólla de ar beggúnolla duar arosó goijjé. Yián óiye de maa bafor yadgarir futor talacor report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagi dhaiye cóorore kobza gorína Rohingya ókkolottún nela gola de, hána fina loi de, biyaram loi, héndilla becá becí zulum gorónor zoriya Rohingya ókkol mojbur ói nizor janore basaibólla, Bangladecót faraibólla kucíc gorédde, héndilla Rohingyar uore Rohingyar nam diyóna kessú hátiyar dóijje dhai ókkole doriyar modé becá becí dhahati de, lutfar de, héndilla kessú Rohingya ókkol Bangladecór modé gólibolla kucíc goríleyó yó Bangladecór hókumotor BJP r torfóttun wafes dedde hálot loiyóna héndilla dóriya eddókor modé kessú Rohingyar nam diyóna hátiyar dóri becá becí thiañ foicá de cúna candi de héndilla lutfat gorí becá becí zulúm ókkol gorí aiyér bóli yó perecanir sáñte Arkan Times or modé riport goijjé. Ehónor thaimor modé zulúm gorí aiyér de hítara hon gurúfor dhá yían zana nozailé yó becá becí Rohingya ókkolóre húciyar tákibálla de héndilla dóriya sáidor modé Mog bagi de Rohingyar name de héndilla Bangladecór BJP sáidor torfóttun becá becí zulúm ókkol gorí aiyér de héndilla oboddac ógiyoi bóli yó Rohingyar torfóttun perecanir sáñte dec bidecór de Bangladecór hókumotor hañsé dorhás gorér. Yián óiye de Arkan Times Rohingya riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.